Sì, con l'età. Oh, sorry, I misclicked. My windows taskbar is over my game, so I cannot see the bottom of my screen. You can pause if you want. Yeah, problem is I don't know how to fix it. Tabbing does not work, minimizing and reopening does not work. What the shit is this? What the shit is this? What the shit is this? Okay, I fixed it. All right, good. Yes. Yes. What the shit is this? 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 Sì, farei lo è. Sì, farei lo è. Estò pronto. Construir. Voi, vieni. Sì, farei lo è. Voi, vieni. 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 Una volta. Sì, vieni. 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 Sì. Eh, vieni. Ov St Florence. C'è questo pollo. C'è probabilmente un po' di qui. Oh, ho bisogno di andare a un po' di qui. Sì, costruire. Hola, mineral. Hola, costruire. Quali? Quale? Estò pronto. Entendido. Construire. Sì, costruire. Pescare. Quali? Asi, mineral. Estò pronto. Hola. He's landing. Nice. Wait, what? Two villagers over here. Yeah, yeah, yeah. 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 Sim. Farei lo e. Construir. Escar. Quais? Farei as vostras ordens? Caçar. Estò pronto. There's the towers. There's the towers. Oh, I also have a landing here. Oh. Oh. I also have a landing here. There's the towers. Mineral. Oh. I also have a landing here. Live with your oli. I also have a landing here. I also have a landing. He ain't fishing. I also have a landing here. Have a landing here. I also have a landing here. The tower. Grazie a tutti. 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 a tutti.